Flowers have gone since I was young. The flowers they've bloomed and the birds they've sung. A sailor lad and his lovely bride were weeping by the ocean side. 'Tis scarce six months since we were wed, and oh, how the time has fled. Now we must part at the dawning of the day, when the good ship bears my love away. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Now we must part at the dawning of the day, when the good ship bears my love away. Long years have passed and he comes no more to greet his bride on the lonely shore. The ship went down in the howling of the storm, and the waves enclosed his lifeless form. Tra la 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 la. Tra la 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 la. The ship went down in the howling of the storm, and the waves enclosed his lifeless form. Now he's free beneath the sea. The mermaids still shed tears for me. The mermaids down at the bottom of the sea are shedding their sad tears for me. I would that I were sleeping too, beneath the waves of the ocean blue. My soul to my God and my body to the sea. Dark, cruel waves pass over me. Tra la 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 la. Tra la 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 la. The mermaids down at the bottom of the sea are shedding their sad tears for me. Tra la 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 la. Tra la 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 la. My soul to my God and my body to the sea. Dark, cruel waves pass over me. Dark, cruel waves pass over me. Dark, cruel waves pass the dark cold of the night. It's hard to tell whether it's easy or if it's right. Over and over I finish this song. I wrote 1,000 lines, I wrote an ending for me and you. I'll go walking with you. You take my hand, silence and sand. Who can tell how it will go? It's never as simple as choosing a yes or a no. This life can turn on a word, and what you meant to say isn't always what's heard. Out on the yellow and blue sea and the land, silence and sand. I'll go walking with you. You take my hand, silence and sand. Did you see when the sea hit the high water line? Did you get your feet wet or did you think in time? Out on the yellow and blue, I'll be with you, silent and true. And I'll go walking with you. You take my hand, silence and sand. Did you see when the sea hit the high water line? Did you get your feet wet or did you think in time? It can change, it can change, it can happen so fast. And did you see it coming or watch it go past? What's in the wind from the first to the last? Scattered around in the swamp and the pool of the blast. Now Great nobles and kings have met and to decide, and chosen a suitor for the young Scottish bride, who wants a crown on a long summer's day. Would you ask for a kingdom if you had a say? Farewell to your father, the king on the shore. Young maiden of Norway, you'll see him no more. A nation awaiting a queen to command, leaving for Scotland a ring on your hand. The weight of a black sky, a chill in the air. The salt driven through her was more than she'd bear. Seafolk come easy in a cold cabin bed, and barely the strength for the water and bread. Easy, young Margaret, the storm is now past, and you'll have your shelter from the icy sea blast. Cast off into the sunrise, you're still as the sea. No storm and no king now, your spirit is free. Agus nach eil e math a bhith air ais beò às dèidh bliadhnaichean no dhà gun a bhith a' coinneachadh ri chèile. Tha, feumaidh mi ràdh, tha an claisneachd agam rudeigin chan eil cho math 's a b' àbhaist dha bhith. Tha iad an-còmhnaidh a' dol air aghaidh aig 9 uairean. Nì thu chun an lanntair son dràma. Cha b' e ruith ach leum, ach 's e a th' ann ach dràma, after all, co-dhiù. A few house rules before we start. Fire exits on both sides here and up the back as well. And there's toilets up the top there somewhere. Glè mhath, fàilte oirbh, an toiseach, cuiridh mi, well, cuiridh sinn fàilte air na britheamhan againn an-diugh, Dorothy Ceanadach agus Aonghas MacIllFhinnein. Cuiribh fàilte mhòr air an dithis. Tapadh leibh. Tha sinn a' dèanamh seo ann an dà bhuidheann. Tha sinn a' dèanamh còig an toiseach, an seo agus 12 agus an uair sin còig eile às dèidh sin. 'S e sin gus am bi rùm gu leòr anns a' hall airson a h-uile duine, nam biodh na 10 ann còmhla, 's dòcha nach biodh rùm gu leòr ann. Thèid na duaisean a thoirt seachad às dèidh a' cho-fharpais, agus dh'iarrainn air a h-uile duine na fònaichean-làimhe a chur dheth. Tha seo gu bhith live streamed co-dhiù agus chì sibh e air YouTube channel Comann Gàidhealach agus chì sibh e air Facebook page Mòd an Inbhir Leòdhais. Agus mar sin chan eil adhbhar sam bith dha na fònaichean agaibh a bhith air, 's chan eil sinn airson gum bi duine a' clàradh fhad 's a tha na buidhnean a' dol. Cha b' e sin e an-dràsta. Mar sin, bu mhath leam taing cuideachd a thoirt do Chomhairle nan Eilean Siar, dhan an Comann Gàidhealach agus do MG Alba, tha sinn taic mhòr a thoirt le uidheaman airson gun tèid seo a chlàradh live stream. Agus bu mhath leam taing a thoirt do DC Macmillan, Ailig Tearse, Ruairidh Urpeth, Jack Wolfe agus Davy Marsden. Agus taing mhòr, mhòr cuideachd do sgioba Lanntair airson sinn a bhith ann an seo an-diugh. Ma chuir sibh boisean ri chèile airson a h-uile duine sin, tapadh leibh. So, bidh 10 mionaidean aig gach sgioba airson seatadh an-àird agus 10 mionaidean airson an dràma a dhèanamh. Agus mar sin, feumaidh sinn ùine dha na britheamhan a bhith a' breithneachadh fhad 's a tha an fheadhainn eile a' dèanamh deiseil. So mar sin, faodaidh sinn startadh agus 's e a' chiad bhuidheann an-diugh, Sgoil Rubha, Gaelic Medium 1 gu 3, agus tha iadsan a' dèanamh Fèilean Rubha. Cuiribh boisean ri chèile airson Sgoil Rubha. Seo agaibh cuid de na daoine a bhios ann. Tom Clark as seiseadair. Ainmeachadh airson glastaich, flùraichean agus rùbrùb. Catrìona Dunn, à Port Mholair. Chan eil i fhèin cho slac le flùraichean agus tha i math air cross-stitch cuideachd. Donnie Dalton, leth-bhruach. Ainmeachadh airson seann adan agus DIY le Donnie. Binny agus Tormod, air day release à Bùth an Rubha. Angus Stoodie à Garrabost. Tha e math air na sums ach nas fheàrr air ball-coise. Dòmhnall MacLeòid, an sìodair. Tha na caoraich as fheàrr anns an t-saoghal aigesan. Màiri Ross, à Pabail Uarach. Tha each àlainn aice agus toil leatha càraichean luath cuideachd. Max Ralston, à Pabail Iarach. Tha na cuibhlean a bhios i a' dèanamh cho cùil. Tha iadsan uile glic mar as trice, ach tha eagal orm gun robh dithis eile againn. Sìne Meaban agus Meabag air saor-làithean à Glaschu, ag iarraidh an seò seo a thoirt beò. Tha mise toilichte a bhith an seo còmhla ribh an-diugh, chan eil àite san t-saoghal nas fheàrr na an Rubha. Tha seo rudeigin boring. Tha e cur feum air breab. Seo na feadhainn a tha a' faighinn duais airson embroidery. Smaoinich, duais airson embroidery, abair gòrachas. Dè mu dheidhinn Mixie 's an àirde iad? Gheibh sinn spòrs. Abair ploy. dithis airson flùraichean anns a' ghàrradh, agus an dàrna dithis airson crostaid. Ach cha d' fhuair mi dad airson mo aran-coirce, 's e mo dhìon fhèin a bh' air. Chuala chic agamsa air adhart mhath, a' chiad duais ann an dà fharpais agus an treas duais ann am fear eile. Ò, seall, siud Billy. Hello, Billy. Am faca sibh Calum Watt? Tha mi cinnteach gur e an cabadaich mar as àbhaist. Ò, seall, Sitty agus Tom Clark. Seo iad a' tighinn, tha Tom a' coimhead toilichte, ach is gun d' fhuair e tòrr duaisean, mar as àbhaist. Abair gu bheil rudan math an seo am-bliadhna, tha an duine seo air sweep the board a dhèanamh. An e thu fhèin am bìoball ann, an toir thusa an duine agad fhèin, tha thu cadal gabhail. Halò, gnothaich agam ris, prìomh steòrnabhach a bh' ann. Dè na duaisean a fhuair thu, Tom? A' chiad duais airson tòrr rudan. Barrall petunias, càl, curran, bhuntàta, snip, rùbrap agus tòrr eile. Rinn Mag cùis airson na gooseberries ge-tà, agus rinn Donna agad fhèin math leis na muffin chocolate aice. Farpais do dhaoine òga, dìreach a' dol a thòiseachadh, beat the goalie, two call alarms. Càit an deach am bàlla, bha mo chas a' coimhead a' mhionaid. Carson a tha sibhse a' gàireachdainn, dè th' agaibh an sin? Uill, uill, abair dà bhleach. A-mach à seo, tha sibhse banned. Cò tha ag iarraidh cluich beat the goalie co-dhiù? Tha mise agus mo phiuthar nas fheàrr na goalie sam bith. Tha e cho sean a thoirt seans air cuideigin eile. Tugainn a lorg Mam. Dè tha sibh ag iarraidh? Tè chapallach agus sùgh orains an-diugh agus tha an cèic chocolate. Cèic a' chruinn agus a Tè dhuibhse, cofaidh dhuibhse, agus sùgh orains an-diugh acasan. Hey, tha an tè seo grod. Càit an... Hey, tha an tè seo grod. Càit an deach an nighean? Tha a' gal seo, ò, feumaidh mi ur ràdh. Na èibhinn idir. Duilich, Mam. 'S e mise a bh' ann. Cuiridh mi salann dhan siùcar. Plòigh a bh' ann? Bheir mise plòigh ort, feumaidh mi peansail airson seo. Chan eil an tablet an-diugh. Ò, Mam, cha robh ann ach beagan spòrs. Tha mise coma gum faigh sinn taigh-takeaway a-nochd. Tha an t-àm againn airson na duaisean a thoirt seachad. Tha Mag Rostam gam chuideachadh. Tapadh leat, Donnie. A' chiad duais airson each, Catrìona Dunn. A bheil fios agad an robh each agad, Catrìona? Chan eil each, no caora, no bò, no cù, no cat agam. Tha sin ceàrr, 's e Màiri Ros bu chòir a bhith ann. Ò, uill, feuch sinn fear eile. A' chiad duais airson geansaidh Aran, Tom Clark. Talenteach, Tom. Geansaidh Aran, geansaidh Aran. Tha mi glè mhath air Aran ithe, ach fìor, tha e a' tarraing mo chois. Cò rinn geansaidh Aran riamh seo ma-thà? Feuch sinn fear eile, crostaid, Tom Clark a-rithist. A bheil siud ceàrr cuideachd, Tom? Tha, ceàrr, ceàrr. Bidh mi crost, ach chan eil mi ann an stitches. Dè mu dheidhinn buntàta mhòr brèagha sin? Sin am buntàta agamsa. Màiri Ros a th' air a' bhuntàta. Aha, tha beachd math agamsa cò rinn seo. An dà bhleach a bhith a' bhualadh thall an sin. Thig air ais an seo! Tha sibhse air mo nàrachadh an-diugh. Chan urrainn dhomh tighinn gu Fèill an Ruaidh tuilleadh. Tha Lisa leis a bhith a' smaoineachadh gu bheil sibh a' dol a dh'fhaighinn taigh-takeaway a-nochd. Ò, Mam, cha robh ann ach beagan sgeulachd. A dh'aindeoin cho crosta 's a bha Mepam 's Mepag, fhuair iad air na duaisean a chur ceart, agus chaidh Tom Clark is Catrìona Dunn is Mary Ross agus Dòmhnall MacLeòid dhachaigh le tiùrr mòr drawsets de gach dath, agus chòrd na cuibhlean aig Max Ruadh cuideachd. Diardaoin. Aha. Tighinn tro na Hearadh? Aha. Aha. Ò, a ghràidh. Aha. Chì sinn sibh an uair sin. Tìoraidh. Cò bha siud? Tha feadhainn a' tighinn a chèilidh oirnn. Ò Uilleam, tha Iain do mhac a' tighinn dhachaigh airson seachdain. Tha e a' tighinn ann an dà latha air Diciadain. Chan eil e air a bhith an seo bho chionn grunn bhliadhnaichean. Ah, glè mhath. Ò Uilleam, fuirich ort. Tha e a' tighinn le bràmair. Tè leis an t-ainm Penelope. Dè an seòrsa ainm a th' ann am Penelope co-dhiù? Penelope agus a pàrantan à Tóin Shasainn. Math dha-rìribh, bidh i aig an taigh-saoil na caoraich 's na mòine. Bràmair ùr a thuirt thu. Ò, uill, nach eil sin math. Saoil a bheil i math le tairisgint? Right, tòrr ri dhèanamh. Uilleam, nì mi liosta son na messages. Thalla is Tesco's. Seall an uair, uiread ri dhèanamh, càit an tòisich? Ultach carnations dhearga. Carnations. Ah, tha sin. Ò, chì, dhìochuimhnich mi an lorgan. Bring, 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 bring. Halò, tha mi mu dheidhinn Tesco's. Dhìochuimhnich mi Lurpak, ceannaich tuba. Lurpak, Lurpak, càit an lorg mi sin? Nach eil sin daor? Ò, càil sam bith airson mo bhalach beag. A Chrissy, tha 28. Dìreach ceannaich an Lurpak. Tìoraidh. Dè tha ceàrr, chan eil mi a' creidsinn nach e ìm a th' ann. Sin a bhios i a' ceannach air mo shon-sa. Halò, càit an lorg mi an Lurpak? Hi, thall an sin ri taobh an, chan eil mi a' creidsinn nach e ìm a th' ann. Ah, sure. Agus dè mu dheidhinn flùr self-raising? Flùr faisg air an doras. Nach do choisich thu seachad air flùr? Flùr self-raising. Sure. Tha mi cinnteach gum bi seo ag èirigh na h-ime. Dè eile? Rudeigin airson an taigh-beag. Chan eil fhios agam carson a thuirt i gu bheil an taigh againn beag. Chan eil e beag. Ah, sure. Lurpak, 7.99. Beep. Dè? Flùr, 9.99. Beep. Dè? Rudeigin, 4.59. Beep. Dè? Càit an petition airson Aldi's? An d' fhuair thu lorg càil? Abair gun robh Chrissy agus William trang a' gabhail. Chaidh an dà latha seachad gu luath. Mu dheireadh thall, 's e Diciadain a bh' ann, bha Chrissy ann an tiosaidh. Uidheam, na lean na braces. Uidheam. Gu do shocair, a ghràidh. Chan e Uilleam, Kate, Charles is Camilla a tha tighinn idir. Ò, chì, seo iad. Latha brèagha, snog air Fifi, 's tapadh leibh an uair sin. Seo agaibh Penelope. Ah, Penelope. Hi, is mise Penelope, snog a dhuine, seo mo phàrantan, Paco agus Francesca. Hello! Is mise Francesca agus seo an duine agam, Farquhar. Lord Farquhar, math ur coinneachadh. Nach saoil sibh, a bheil sibh ag iarraidh peant air tost? A ghràidh, às do dhèidh, a bheil sibh mìorbhaileach? Peant! A bheil sibh a' ciallachadh pâté? An dòchas gu bheil e vegan? Uilleam, dè th' ann am vegan? Seo dhuibh. Brot cheann chaorach. Uill, cha do sheas Penelope, no Penelope, fada, Iain bochd. Co-dhiù, chaidh am bliadhna seachad gu luath is ann thàinig teachdaireachd. Dh'fhalbh ping eile air Kindle Chrissy. Ping. Ò, Uilleam a ghràidh. Tha Iain a' tighinn le bràmair eile. Siabann, Siabann. Siabann à Èirinn. Siabann à Èirinn. Ò, bidh ise math sa mhòine. 'S ann i fhèin a chumadh a-steach leibh le ainm mar Siabann. Dè cànan a bhios ise a' bruidhinn? Ghlan iad is dh'ullaich iad. An dèidh dà latha, nochd Iain is Siabann, nighean à Limerick. Math, deas, snog air Fifi, 's tapadh leibh an uair sin. Seo agaibh Siobhán. Ah, Siobhán. Snog ur coinneachadh, ciamar a tha thu, ciamar a tha sibh? Tha mise a' bruidhinn Gàidhlig, a bheil sibh gam thuigsinn? Gad thuigsinn, gad thuigsinn. Chan eil e gu diofar mura h-eil sinn gad thuigsinn. Fhad 's a tha thu math is deònach son a' mhòine. Mise, a' dol dhan mhòine le na h-ìnean seo? Chan eil gu dearbh. Mach à seo leibh. Iain, tha mise a' falbh. Am bi Logan air a dhol a Limerick? Beòshlaint do sheanair air Logan air a dhol a Limerick. Mas tric a bhiodh Logan air a dhol a dh'àite. Siobhán, fuirich. Ò uill, siud agaibh tè eile nach do sheas, Iain bochd. Co-dhiù, chaidh bliadhna eile seachad gu luath is ann thàinig teachdaireachd eile. Dh'fhalbh ping eile air Kindle Chrissy. Murt! Ping. Ò, Uilleam a ghràidh, tha Iain a' tighinn le bràmair ùr eile. Gaol Iain às an Fhraing, ooh la la. Saoil an seas an tè seo? 'S dòcha le ainm mar Gaol Iain. Uilleam, Gaol Iain, chan e Gaol Iain, na bi cho gòrach, siuthad, sgioblaich. Mar as àbhaist, ghlan iad is dh'ullaich iad. Air oidhche Chiadain, nochd Iain is Gaol Iain. Math, deas, snog air Fifi, 's tapadh leibh an uair sin. Seo agaibh Gillian. Ah, Gillian. Bonjour, ça va, snog ur coinneachadh, ciamar a tha sibh, a bheil sibh gam thuigsinn? Ò, tha, a Ghillian, agus tha mi air bhioran. Bha mi cho toilichte nuair a chuala mi gun robh thu math leis na caoraich. Math leis na caoraich? Sin a tuigse tha. Tha thu math às an Fhraing? Dà, thuirt mi às an Fhraing a tha Gillian, chan ann às an Fhaing. Ò, duilich gu dearbh. 'S dòcha gum faic sinn na caoraich san Fhaing Ùr. Ciao, Uilleam. Hi, a Chrissy. Ù, cò th' againn an seo? A bheil sibh a' tighinn chun an Fhaing? Às an Fhraing! Fhaing? Math fhèin, trobhad ma-thà. An e fios math dhut a th' againn an seo, a bhalaich? 'S ann às an Fhraing gu dearbh a tha a' chaora-sa. 'S e gigot a bhios iad ag ràdh. Mè, gigot, mè. Chan fhaca mi riamh feur srutach mar seo. Mè. Siuthad fhèin, feuch gu bheil e blasta. Mè. Nham, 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 nham. Gillian, fuirich! O uill, siud agaibh tè eile nach do sheas, Iain bochd. Co-dhiù, chaidh bliadhna eile seachad luath is ann thàinig teachdaireachd eile. Tha sibh a' tomhas, dh'fhalbh ping eile air Kindle Chrissy. Ping. Ò, uill, mo ghràidh, tha cuairt a' dol a thighinn orm. Tha Iain a' tighinn le bràmair ùr eile, murt. Ò, thuit mi. Ò, ach fuirich, 's e Chrissy a th' ann. Chan eil e a' cantainn cò às a tha i, ach le ainm mar sin, 's e bràmair a bhios innte gu dearbh. Nach tu tha a' saoilsinn tòrr. Le ainm mar sin, tha mi an dòchas nach ann à Nis a tha i. No nas miosa buileach, bhon a' Bhac. Smaoinich. Uill, na bi cho gòrach, siuthad, sgioblaich. Mar as àbhaist, ghlan iad is dh'ullaich iad. Mar as àbhaist, thàinig Iain taobh na Hearadh air a' Chiadain is nochd e le Chrissy. Duilich gu bheil sinn fadalach, bha sinn anns na crofters. Math, deas, snog air faicinn, stad bhon uair sin. Seo agaibh Chrissy. Tha i a' coimhead caran familiar. Feasgar math, Chrissy, feasgar math, Uilleam, ciamar a tha sibh? Cheannaich mi preusantan dhuibh sna crofters. Boiler suits dhuibhse, Uilleam, agus pocket hairspray dhuibhse, Chrissy. Ò, tapadh leibh, trobhad, thoir dhomh do chòta. Trobhad, suidh sìos, gheibh sinn balgam tì. Ah, mòran taing. Cò às a tha sibh, a ghràidh? Às an Iora, à Aignis, dìreach leth mìle sìos an rathad. Uilleam, Uilleam, seo i, seo an tè. Tha thu ceart, a ghràidh, seo i, nighean àlainn airson ar Iain. Tha i aig a-nis. Aig a-nis? Aig a-nis? Chan eil e gu diofar, a ghràidh. Tha i aig a-nis. Ò, tha. Uill, seo na h-uile, Sgoil an Rubha, 207, le ping eile bho Kindle Chrissy. Chan eil fhios agam an e Sweeney bha na caoraich no na h-ann ach tha coltas glè mhath orra. An ath bhuidheann a bhios ann, 's e Sgoil Lacasdail, Gaelic medium, 1 gu 3, le Là na Sgoile. Bidh 10 mionaidean aca sin dèanamh deiseil an toiseach. is no filming allowed during the performances. This is being live streamed and you can see it on the Comunn Gàidhealach YouTube channel later and on the Mòd Ionadail Leòdhais Facebook page. So if you please don't film while the drama is taking place. Thank you. Okay, ladies and gentlemen, again, I can't stress enough the importance of not filming. Anybody caught filming will be asked to leave the hall, 'cause it is being live streamed on the Comunn Gàidhealach website, YouTube channel, and on the local Facebook page as well. The next up is Sgoil Lacasdail, Gaelic Medium 1 to 3, and they're doing Latha na Sgoile. A big hand to Sgoil Lacasdail, please. Chan eil an tidsear a' tighinn fhathast. Tha mi a' feuchainn ri obair-dachaigh a dhèanamh. Obair-dachaigh? Feumaidh mi dèanamh sin aig an taigh. Chan eil am maighstir. Seo tidsear clas a trì. Dè tha dol air adhart an seo? Abair fuaim, chan fhaigh sinn air an obair a dhèanamh. Bithibh sàmhach. Càit a bheil an tidsear co-dhiù? 'S dòcha gu bheil i aig a' photocopier no feadhainn aig a' bhòrd no anns an taigh-bheag. Ò, is mise Sam Spìonadair, spìonadair mòr air Cuan na Sìol. Cò gheibh mi airson coiseachd? Thusa, thusa, no thusa? Thalla a-mach à seo, cò às a thàinig thusa? Dealbh cluich clas a dhà. Tha mise boireannach, dè nì sinn? Agus mìosta. Ist, tha feadhainn a' tighinn. Is mise Banaparte Zoni. Tha mi a' dol gu Jubie mar Janisa. Mise Cuideachd. Is mise Banaparte Lara. Ah, seo i Bana Dealbh Cluich clas a dhà. Tha mi a' tuigsinn, 's e gu leòr prìosa mar prìosa Harry. Chan eil iad prìosa Harry, tha Megan. Airson greiseag 20 corraich ach gheibh sibh Archie. Tha iad ro aosta airson Archie. Mrs Murray son ceòl. Madainn mhath, a h-uile duine. Gabhaidh sinn òran no dhà no trì. Ò, Ròc an Leathann, Talla an Leathann, Ròc an Leathann is Sùilean. Ròc an Leathann, Talla an Leathann, Ròc an Leathann is Sùilean. Ròc an Leathann, Talla an Leathann, Ròc an Leathann is Sùilean. Ròc an Leathann, Talla an Leathann, Ròc an Leathann is Sùilean. Nis, Ìbh Fhada. Ìbh Fhada, ua, preab, Ìbh Fhada, fada, fada, ua, Ìbh Fhada, ua, preab, Ìbh Fhada, fada, fada, ua. Nis, Ròraidh Cheannaich. Bha siud gu leòr an-diugh. Nis, tha sibh deiseil airson a' phlòigh. Nis, tha sibh deiseil airson a' Mhòid. 'S ann a-rithist a' phlòigh. Tha mi a' falbh a-nis, mar sin leibh. Mar sin leibh. So, Johnny. Feasgar math a h-uile duine, feumaidh sibh a bhith ag èisteachd riumsa. A bheil sibh ag èisteachd? Tha sinn ag èisteachd. Tha an rannsachadh air a' bhloc. Fosglaibh na h-uinneagan agus cumaibh an doras fosgailte, agus bithibh sàmhach. Cuimhnichibh air a h-uile càil. Son tidsear. Dè tha dol air adhart an seo? Chan fhaigh sibh puingean idir an-diugh. Fada gus fuaigheal. Air ais a h-uile mac mhàthar. A bheil mar sin a-nis, a Mhàiri? they said was doodle-doo. Everybody knew. From the rising sun till the day was spent, all the kookaburra meant doodle-doo. But when the orraman passed by to knock the byre and clean the sty, great fear would clutch his scraggy throat. He thought of the bawn and her last wan face, and her eyes fast closed from dark disgrace. He saw her face and his plaid uprose whenever he handled his Sunday clothes. Dripping wet through the creek, and yet she would glide to his side at the dead of the Bha, tha fios aig a h-uile duine a tha a' fuireach ann an Leòdhas agus na Hearadh mu Mhac an t-Srònaich. Bleogart! Cha b' ann an seo a bha e a-riamh, 's ann bho thìr-mòr a thàinig e agus e a' fighe mharbhadh an Hearach. Dè? Cò bha ag ràdh sin riut? Ò, mo sheanmhair, cha chreid mi nach eil mo sheanmhair riumsa cuideachd gun robh còmhdas aig an nighean a mharbh a Uilleam cuideachd còmhdas rithe fhèin, cha chreid mi. Ò, ist, amadan, is iongantach gu bheil Mac an t-Srònaich an seo. Bha mi latha samhraidh gu Steòrnabhagh, chunnaic mi rud ann agus chòrd e rium, nighean bheag a' dannsa air a chasan làn, rudan air a ceann agus gogairean. Tapadh leibh, a bhalachaibh, an robh sibh ag iasgach? Bha, bha. Ghlac sinn tràilleig mhonach. Dh'fhàg sinn thall an sin i. Cho leata cho criosta. Tha sinn a' feitheamh a-nis gus an tig bòidhche a-steach. Tha e air am bàta na aonar agus tha gig againn a-nochd. Tapadh leibh. Còrdaidh Rùnaich Sàilsgearraidh gu h-àrd leis an buntàta ùr a thug thusa. Cha bhi sin fada a-nis. Càit a bheil sibh gu bhith a' cluich a-nochd? Ann an talla mòr Choill Ùrach. A bheil sibh a' dol ann? A bheil àite ann dhuibh? Feumaidh mi jacket a chur. Seo ma-thà, sgrìobhaidh beag de sin mu teine san a' chlann. Chì sinn ann sibh. Ò, murt, chì gu dearbh, tapadh leibh. Tìoraidh. Salann agus piobar, deas den phiobar, salann agus piobar, tòrr planntaichean. Fàg sibh caoraich, a bhalachaibh, tha 20 beathach bhuainn, 20 beathach le peant gorm air an t-sròn. Strobag bheag, tha sinn nan slighean cuideachd agus làn a chluasan de thags annta. Aye, tags an department, mar a tha thachair na tags agus chan fhaigh mi subsidy mura bi na tags ceart nam chluasan. Ach tha thu a' faighinn subsidy ma-thà, is fhiach dhut gu dhà no trì tags dhan cluasan airson an airgead fhaighinn. Cha chreid sinn nach fhaigh sinn caoraich shuas faisg air a' chaisteal. Bha, bha iad ag ionaltrachadh beul a' chaisteil, abair àite math dhaibh. Àite math mura faigh gur sìomail iad, tha e cho greannach ris na daoine a thàinig e. Siuthad ma-thà, greas ort, is fheàrr dhut an toirt dhachaigh. Tapadh latha math, nach ann agaibh fhèin a tha latha dheanna air suidhe sin ri glan na grèine. Dè chor tha sinn a' dol a dhèanamh agus tha fichead ri bòidhche a' tighinn a-steach? Fàgaidh sibh e. Ò, nì, chan eil e fada às. Bha e air an eathar a thoirt a-steach air còmhradh agus cha chreid mi nach robh fhios aig Mark an-diugh fhèin. Bha airgead gu leòr aig bòidhche a-nochd. Tha, Rùnaich, agus leis sin, cha d' fhuair sinn sìos gun an sgadan, agus bha sgadan mòr math ann. Cha chreid mi is e sin a bha sinn ag iarraidh. Mhonadh, gu leòr seo bhuainn, mhonadh math cuideachd. Tha sibh ceart gu leòr, bha sinn fhèin a-muigh a-raoir, abair gun robh hall againn. Glè mhath, cheannaich Ronnie Scott iad, tha gu leòr ag iarraidh mhonadh ramp sa bhliadhna. Tha beagan smionagan againn cuideachd, mas e sin as fheàrr leibh. Cò bha siud? Cò, dè chunnaic? Chunnaic mise cuideachd e. Seadh, cò bha ann ma-thà? Siud thu can. Tha eagal orm. Mac an t-srònaich, cha chreid mi. Ò, èist, amadain, bhàsaich mac an t-srònaich o chionn fhada. Bhàsaich? Mur b' e an taibhse aige a bh' ann. Ò, bhiodh daoine ag ràdh gum biodh iad a' faicinn an taibhse aige tric às a dheireadh ruaig. Mac an t-srònaich ann an aig, mac an t-srònaich ann an aig, mac an t-srònaich ann an aig, is dòcha ag iarraidh pòsadh. Rinn thu an uair, bheil e a' còrdadh ribh? Carson a sgrìobh thu sin an-dràsta? Faic thu mac an t-srònaich? Chunnaic, bha mi a' bruidhinn ris. Dè? Tha e às do chiall. Trip, trip, 's e sin, bidh mi a-nis. Tha eagal orm bhuaithe. Carson? Cha bhi mise a' dèanamh càil ach a' dèanamh òran gòrach uaireannan. Tha thusa fortanach, bha mise fortanach uaireigin, bha mi a' fuireach ann an taigh-blàth còmhla ri mo mhàthair, mhàthair agus dà phiuthar. Agus carson a dh'fhàg thu iad agus a dh'fhàs thu cho crosta is anail? Uill, bha nighean bhrèagha a' coiseachd dhachaigh a-nuas. Bha i air a bhith mu mhuinntireas ann an Glaschu fad an t-samhraidh agus am foghar. Bha an t-astar fada agus dh'fhàs i sgìth. Stad i aig an taigh againn agus thuirt mo mhàthair rithe gum faodadh i cadal an oidhche ann an taigh againn. Agus an rinn i sin? Uill, rinn, ach bha grìog againn bliadhna o shin. Bha mo phiuthar a' siubhal a' cur ann. Bha fios agam gun robh i ag iarraidh na grìogaidh dhi fhèin. Agus dè rinn thusa? Na can rium gun do ghoid thu iad. Bha an nighean agus mo phiuthar a' cadal anns an aon leabaidh. Chaidh mise a-steach ann an àm nuair a bha iad nan cadal. Lorg mi na grìogaidh fo thaobh an nighean ach Dè a thachair? Na bris na grìogaidh. Cha do bhris, lorg mi na grìogaidh fo chùrsaidh ann an nighean, ach cha robh an nighean ann, ach mo phiuthar! Dè? Stad an anail! Stad, agus ruith mi a-mach às an rùm agus an taigh cho luath 's a b' urrainn, agus bha mi air a bhith a' ruith bhon uair sin. An ann airson a thàinig an taibhse a gheibheadh sàs na h-aire? Is ann, cha robh àite eile agam a dh'fhaighinn. Fhad 's a ghleidheas mise beanntan, ghlèidh beanntan mise. Agus ciamar a tha thu beò? Càit a bheil thu a' faighinn biadh? An àite sam bith, bidh mi a' goid agus togail buntàta agus glasraich bho na croitean. Uill, bheir mise iasad uair sam bith a tha an t-acras ort. Tapadh leatsa. Hoigh, càit a bheil thu a' dol? Trobhad, thig air ais, thig air ais. Fàg an seo siud, fàg an seo a Rònan. Cò? Oi, dè, cò air a tha thu a-mach a-nis? Mac an t-srònaich, bha mi a' bruidhinn ris an-dràsta, an fhìrinn a th' agam. Ò, sguir, bhàsaich mac an t-srònaich o chionn fhada, thug iad an aire a-nis agus chroch iad e. Breug, cha do chroch, cha do chroch, tha e seo. Bha mi a' bruidhinn ris an-dràsta fhèin. Ò, boighdi, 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 bheir an acras ort, na ghabh thu biadh an-diugh. Tugainn, bheir sinn fish supper dhut mus tèid thu dìreach a chodladh. Feumaidh tu rudeigin a chur nad stamag. Bha fios agam nach robh iad a' dol gam chreids. Boighdi bochd, e cho gòrach, cha bhi e ach a' dèanamh òran gòrach fad na h-ùine. Ach tha fios agaibhse nach eil mise gòrach, nach eil fìor math, tha fios agaibhse nach e droch dhuine a bh' ann am mac an t-srònaich. Chunnaic sibh e mar a chunnaic mise e. Ceart! You heard there, Sgoil Lacasdail, Gaelic medium 4 to 5. They started before I was ready, but who am I to stop Martin Rowan? So a big hand for Sgoil Lacasdail there, please. That'll be Sgoil Lacasdail, Gaelic medium, class 4, sorry, 7. Aye. It'll be, sorry, I'm on the air now. We're shortly going to hear the last performance this morning, and that'll be Sgoil Lacasdail, Gaelic medium, classes 6 and 7. And then we'll be adjourning and starting again at 12:30 for the second half of the day. Just before they come on, I'd like to thank again, the committee would like to thank Comhairle nan Eilean Siar, an Comann Gàidhealach, MG Alba for their help and giving the equipment here today to live stream this. And a special thanks goes to DC McMillan, Alec Tearse, Ruairidh Urpeth, Jack Wolfe and David Martin for their efforts here today, and all the stuff's going to be live streamed, and you'll see it on the, where we're going to see it. We can see it on the Comann Gàidhealach YouTube channel, and you can see it on Mòd an Eadar-Leòdhais Facebook page. And also a big thank you to Calum Fraser and all the Lanntair staff as well for excellent facilities they've given us here and their efforts to make sure that everything's run smoothly. It's good to see so many here. That is the reason that we've done it in two parts, 'cause there's no way we would have fitted everybody in if we were all in together. So the second half of the afternoon will be hopefully just as well attended. And again, I will remind you the prizes will be given out at the very end. And you can give a big hand again as well to Angus MacLennan and Dorothy. So we'll hear now Sgoil Lachasdail, Gaelic medium, 6 and 7, and it's Jubilee na Ballabhaidh. Tràille, tha sinn a' dol a-null a Steòrnabhagh gu Talla Lachasdail. Taobh a-muigh an talla, tha Anna NicLeòid, Annabel NicIllFhinnein agus Chriselle NicLeòid a' feitheamh airson innse dhuinn dè an t-ullachadh a tha a' dol air adhart aig an talla an-diugh, an treas latha dhen an Ògmhios, 2022. Tha muinntir Lachasdail nam mol agus a' chiad phàrtaidh a' comharrachadh Platanam Iubilee na Ballabhaidh aig a bhith aca sin, 's a' Bhallabhaidh fhèin aig a bhith làthair. Seo, a chlann-nighean, dè an ìre aig a bheil an t-ullachadh ma-thà? Fàgaidh mi agaibh e. Tapadh leatsa, a Mhòr, mar a thuirt thu. Tha mi fhèin, Anna agus Chriselle an seo a' feitheamh cead fhaighinn dol a-steach dhan talla, agus abair gu bheil glèidheadh a' dol an seo, daoine air a bhith air ais agus air adhart bhon an talla bho tràth madainn an-diugh. Bha sinne an seo aig 5:30, agus abair gu robh an t-àite trang sin fhèin. Ò, madainn mhath, a chlann-nighean, nach tig sibh a-steach gu cupán de tì fhad 's a tha sinn a' feitheamh? Ò, ma dh'fhaodte, tha droch fheum agam fhèin air cupán. A bheil sibh airson sgian-cuimhneachail na filme? Ò, tha, 's dòcha gum bi clàr math seo an-diugh. Ro leat a h-uile càil a gheibh, nì sinn editor a-rithist. Ò, nach iongantach mura biodh. Fhios agad Donnchadh MacInnes, fear an èisg, agus Calum a sgrìobh leabhran Iolaire? Tha na dithis aca a' tighinn le teaghlach bhon Chomhairle, Torcall agus Dòmhnall, airson beagan ceòl is òrain, mi fhìn, Belach agus feadhainn eile a tha important cuideachd. Okay, guys. Dè mar a tha a' dol dhuibh a-staigh seo leis an ullachadh? Of course, tha mi thusa. Bhon a' Chomhairle, health and safety check agus food probe. Cha ghabh thu ort am probe a tha sin a chur a-steach air cèic agamsa. Gabh a-mach à seo air pèile dearg do bheatha. Sin thu fhèin, Maggie, you tell them. Thoir do chasan leat. Tha gu leòr againn ri dhèanamh ged nach biodh tusa fhèin an seo air deireadh mìos a-staigh. Okay, okay. Uill, dè sgrìobhas mi air an iPad seo, ma-thà? Can gu bheil a h-uile math cho math 's a ghabhas, gu bheil muinntir Lachasdail on the ball, a h-uile aca air an sgeadachadh gu snog agus am biadh a' coimhead cho blasta. Ceart? Okay, tic às a h-uile bogsa, chan eil càil ùr a bhios an sin. Gur math a thèid dhuibh, agus tha mi an dòchas gum bi am Ballabhaidh toilichte leis an obair a tha sibh air a dhèanamh airson fàilte a chur oirre. Cò an spideag bheag a bha siud? Abair Rùis aice a-mach. Bheil sibh uile airson an latha ma-thà? Thug mi leam fear de na dealbhan agam airson a' tilleadh dhen a' Bhallabhaidh bhrònach. Picture snog a rinn mi de lùbos. Àite modhail. Dè tha gad fhàgail a' fuireach ann am Bhalabhaidh? Co-dhiù, dè tha sinn a' dol a sheinn? God Save the Queen agus an uair sin? Dè eile ach Eilean Fraoch? Eilean Fraoich, Eilean Fraoich, Eilean Fraoich nam Beann. Thar an uair mi mar thu, Eilean Leòdhais mo ghràidh. Okay, dè tha dol air adhart a-staigh an seo? Is cinnteach gu bheil fios agad fhèin, chan eil mòran a' dol seachad ortsa. Cò air a tha thu a-mach? Mise a bha an sgoil tarsainn air ais. Tha fios aig a h-uile duine aca air sin. Agus mise a tha a' gabhail charge air an talla seo cuideachd, ceart? Uill, ciamar nach eil fios agad gu bheil a' Bhallabhaidh gu bhith an seo an-diugh? Ciamar a chaidh sin seachad ort, Mrs Janny Campbell, mas tu a bh' ann? A' Bhallabhaidh gu bhith an seo an-diugh? Tha i sin. Right, cò tha gu bhith an seo? Cò tha gu bhith a' dèanamh dè? Cò tha a' breith làmh air a' Bhallabhaidh? Mise? No chance. Mise a tha gu bhith a' breith làmh oirre agus a' toirt dhi na sìthichean. Nì mi an uair sin cinnteach gun coinnich i ribhse. Gu bheil sin agad, na glac sin. Bheil sibh deiseil? Tha am bàillidh air a shlighe a-steach. Feumaidh sibh èirigh agus seinn cho math agus a ghabhas. Bheil sin ceart? Tha sinn deiseil a' feitheamh rithe. Ò, chan eil buileach, cha tàinig Belach leis na sìthichean. Ò, coma leat gu na sìthichean, tha sinne deiseil. Ok, thèid mise ga èirigh. Bheil sibhse deiseil, boys? Tha am bàillidh nan fan mhòr dhut, a Thorcail. Cha robh oidhche mhath air Facebook nach do chuir feum air i. Tha mise nam superfan, a Thorcail. Robh fios agad? Ò, bha faireachdainn agam. Fàilte ort, Your Majesty. Aidh, a Thorcail, tha gaol mòr agam ort. Is thusa favourite sheinneadair a th' agam. Tapadh leibh, Your Majesty. Tha mi cho toilichte gun robh seinn agam a chòrdadh ribh. Cò a ghoid na fraoidean agamsa? Mo shaothair air an t-seòrach, air a spùinneadh agus air a ghoid. Belach, is thusa a bha ann. Chunnaic mi an act sin air a h-uile h-àite. Ooh, is thusa an duine a tha dol a phòsadh. Well, that's it for the morning. That was Sgoil Làcasail, and I'm glad that Dorothy's still here as well, that she survived that Exocet missile coming at her from the stage. I'd like to, if you thank all the people that took part this morning so far, and especially the teachers and the people that helped them get prepared for this. A big hand, thank you. So we shall start again at 12:30. So you can all head out for something to eat or whatever, and that'll give Dorothy and Angus a chance to collate what they've got so far this morning and prepare them for the afternoon. Thank you again.